Halo sahabat Sembrenget DNA Explorer. Kali ini kita mendirikan tenda solo camping tuh di area tepatnya di bawah kaki Gunung Sinabung. Di sebelah kampung sana itu ada kampung mati yang bekas letusan Gunung Sinabung ya kemarin. Jadi ada kampung mati. Tepat di depan saya itu ada ada Danau Laukawar. Oke, kita spill sedikit tempatnya. Nah, itu Danau Laukawar dia. Oke ya. Jadi mungkin ya kita bermalam akan ditemani dengan suara-suara alam. Apa sensasinya kita tidak tahu. Nanti kita rasakan sendiri, ikut bersama saya. Oke. Jadi inilah tempat kita dirikan tenda malam ini. Solo camping kita malam ini di sini. Saksikan apa-apa aja nanti yang ada misteri di sini. Tunggu saya masak tenda dulu, oke? Inilah kondisi Gunung Kaki Sinabung. Jadi itu tenda kita di situ. Jadi di sini inilah penampakan malam hari di Gunung Kaki Sinabung. Serem. Kita nggak tahu cerita apa yang ada di daerah di sini tuh. Tapi kalau mungkin masuk ke dalam, kayaknya aku kurang yakin. Karena aku baru pertama kali kemari. Bisa kalian tengok itu. Mungkin agak... ini lagi ada pohon. Kita nggak tahu di sini tuh ada cerita apa. Oke lah, nanti kita temukan misteri apa yang ada di sini. Apa mitos sebenarnya yang di sini? Akan kita pecahkan malam ini. Oke? Bisa kalian dengar tuh suara apa? Dengar?
dengar nggak suara apa itu? Ada yang tahu? Kalau ada yang tahu, coba komen di kolom komentar. Oke. Tuh, bagi-bagi kalian, bagi yang tahu, coba tulis kolom komentar ini burung apa? Atau bukan burung? Oke lah, lupakan aja. Mungkin dia mau pulang ke rumah. Oke teman-teman, ini aku masak air untuk menambahkan kopi americano ya. Jadi sekarang tuh jam 8 malam untuk Medan. Ini pun aku nunggu kawanku nih, katanya dia mau datang, jadi mungkin kita berdua kayak di sini. Oke lah, aku buat kopi dulu ya.
Ada yang denger nggak suara? Jadi sekarang udah jam 8. Aku nunggu kawanku datang. Jadi ketepatan kawanku tuh orang sini. Dia mungkin lebih banyak tahu tentang tempat ini. Jadi dia kalau datang kita berdua di sini duduk cerita. Tendanya kalau nggak ditutup banyak dimasuki serangga. Bayangkan kalian berada di tempat sendiri, di tempat gelap seperti ini, di bawah kaki gunung itu sendirian. Kalian harus cobain itu sekali. Karena itu jadi pengalaman berharga sekali dalam seumur hidup. Dari tadi aku banyak dengar suara yang aku kalau masuk ke dalam belum berani karena ini masih belum ada di jelajah orang gitu. Mungkin kalau di bawah sana tuh danau Langkawar tuh udah di jamah manusia, tapi kalau di sini tuh belum ada. Siapa nih? Ini kayaknya kawan aku deh. Oh iya. Pada bro, lama kali. Sorry, agak terlambat ini. Gimana? Nggak ada lah ya. Gimana lah? Oke lah. Aman? Oke lah, duduk dulu. Aduh, sorry lah, agak terlambat aku datang ya. Karena biasa lah ya kan. Jelas. Aku pikir nggak datang tadi. Masih aman? Aman. Udah ada kira-kira kejutan yang Ada tadi sore. sorry. Maghrib. Lain dari itu masih aduh aman. Ay. Terasa pegal juga ya. Kita letak barang dulu lah. Jadi udah ada masuk. Ya gini lah. Nggak ada lah. ekspor tadi. Udah ada. Ada yang menjanggal dari daerah sini atau gimana? Aduh, kamera ya. Oke guys, jadi ini kawan kita. Telat dia katanya. Nggak ada masalah lah. Jadi kita pun nggak sendirian kan. Oke ya, kita kemas-kemas dulu ya. Nanti kita lanjut lagi rekamannya. Ya. Oke guys. Ini kawanku yang bilang tadi. Ternyata nyampe. Jadi kawanku ini namanya Ari. Jadi dia memang orang sini yang paham dengan lokasi ini. Dia yang tahu lokasi ini. Mungkin kita dapat info-info dari dia. Mungkin bisa kita dengar cerita dia, apa kisah atau misteri atau ada kejadian janggal di tempat-tempat daerah sini gitu. Oke. Jadi kawanku nih si Ari ini dia tadi kerja. Jadi kita harap maklum mungkin karena mungkin lelah, letih atau mungkin capek dia mungkin kan. Jadi untuk sekarang nih, inilah kawan kita berdua dengan apa adanya. Ya bro. Jadi tadi sebelum aku datang gitu ada gangguan entah hal-hal kecil Nggak ada Kirain. sih. yang
Paling suara-suara, suara apa pun. Cuman nggak ada yang mengganggu lah, ibarat katanya gitu. Nggak ada. Jadi nggak merasa dingin di tempat seperti ini gitu. Dingin lah bro. Mungkin kau bisa cerita entah kejadian horor apa di sini, jadi kawan-kawan kita di YouTube pun tahu. Mungkin bagi kawan-kawan yang kenal tempat kaki Gunung Sinabung ini, mungkin bisa type-type lah di komentar kan, bisa masuk gitu. Ya, Ada cerita-cerita. sepertinya ya kayak gini lah. Kalau kita belum pernah masuk misalnya kan gitu kan, ya udara ini bikin kita itu hawanya lain, beda ya kan. Namanya kita di hutan kan, yang kita jaga dulu yang pertama itu ucapan. Iya betul. Karena bukan sembarangan aja. Bisa nanti kita salah ucapan di kaki Gunung Sinabung ini, nggak bisa kita keluar dari sini lagi. Nah, itu untuk sobat-sobat tuh, kawan-kawan Sembrenget DNA Explore, mitos yang terjadi di daerah Tanah Karu ini, terutama khususnya kayak Gunung Sinabung ini gunung masih aktif. Banyak orang yang tergusur dari rumahnya kena dia letusan Gunung Merapi. Ini pernah area ketutup abu. Mitos di Tanah Karu ini, kita tuh bisa mutar-mutar di tempat situ aja. Ya, Jadi betul. kita nggak bisa keluar. Ada aturan mainnya di kampung ini. Kalau bahasa istilahnya tuh ada adatnya di sini. Jadi orang yang tidak tahu adat itu, dia mungkin selamat, tapi dia tak akan bisa keluar dari dalam hutan ini. Karena hutan ini dia ada aturan gitu. Gitu, mungkin gitu Ya, singkatnya Ria. mungkin kayak gitu lah ibarat katanya tadi. Untuk mitos daerah sini tuh pernah kejadian apa mungkin? Mitosnya dibilang kayak gini lah dia kan, Gunung Sinabung ini tadi. Tapi di situ Danau Lokawar ya. Itu Danau Lokawar, kita nggak tahu lah asal usulnya itu bagaimana cerita Danau Lokawar ini Ya, tadi. mungkin kawan-kawan bisa searching di Google Ya, mungkin. mungkin yang udah tahu kan gitu Bagi Danau yang Lokawar tahu-tahu, ini. bagi yang belum tahu bisa di searching di Google Danau Laukawar, Gunung Sinabung. Mungkin bisa di searching di situ. Cuman dari mitos yang terdengar dari sebelum-sebelumnya, Gunung Sinabung ini pertama kali dia meletus, katanya itu karena warga sekitar tidak memberikan tumbal tiap tahunnya. Ya, ibarat katanya ya makanan dia lah gitu kan, Ya. tumbal tadi. Melanggar adat Ya, berarti. melanggar adatnya tadi. Makanya terjadilah letusan Gunung Sinabung itu tadi. Mungkin kurasa kalau adatnya tadi dipenuhi lah gitu kan, mungkin nggak terjadi letusan Gunung Sinabung ini yang banyak memakan korban jiwa ini kan. Hingga berapa desa sekarang kan sudah jadi kampung mati. Nah, seperti itulah kira-kira kan. Oke, oke. Karena di Tanah Karo ini adat itu tadi masih dipegang kuat. Jadi kawan-kawan, mungkin itulah sedikit info dari kita tentang sejarah kecil dari kaki Gunung Sinabung. Jadi saksikan, jangan kemana-mana. Kita mau cari kayu bakar dulu, kita mau buat api unggun. Oke, Mari kita cari kayu bakar ya. kita buat api unggun di sini. Oke, nanti tunggu ya, kita buat cari bakar. Oke.
Jadi aku sebelum tidur aku prepare dulu. Jadi kawanku lagi di sana cari kayu, aku siapkan ini dulu. Setelah itu kita lanjut masak mie. Oke? Dapat 2. Teman-teman, aku bawa Indomie aja, telurnya nggak dibawa, takut ngundang kalau bau-bau mencolok ya. Jadi telurnya nggak dibawa gitu. Jadi ada sebagian kampung dia punya mitos nggak boleh bawa telur rebus. Tapi aku telur mentah pun lupa bawa. Jadi kita hari ini makan seadanya aja. Nanti aku nunggu kawanku balik. Kemari lagi cari kayu bakar kan, tambahan. Kita nanti makan sama dia. Ini lauk kita Indomie aja, lauk seadanya. Aku salah beli 1 rasa soto, 1 kari ayam. Entah apa jadi rasanya. Oke teman-teman, nanti aku siap masak Indomie-nya. Mungkin kawanku udah datang, kita nanti makan sama. Oke ya, nanti kita lanjut lagi. Oke? Si Hari udah datang, udah bawa kayu. Waktunya kita makan-makan dulu ya. Oke, teman-teman, di sini kayu bakarnya sudah terkumpul. Saatnya kita buat api unggun. Karena udara di sini memang cukup dingin. Oke, teman-teman. Di sini sekarang api unggunnya sudah nyala. Mari kita hangatkan tubuh kita di sini. Oke teman-teman, sekarang waktunya aku mau istirahat dulu, mau tidur. Jadi biar bisa besok bangun pagi kita lanjut perjalanan balik ke Medan. Karena 1 harian capek, nggak ada istirahat gitu. Jadi mungkin sekarang udah jam 23.16, jam 11:16. Oke gitu aja. Ini aku tinggal dulu untuk istirahat. Besok pagi kita akan lanjut perjalanan balik ke Medan. Oke.